ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Mae gen i ysgwydde sy'n mynd lan a lawr, ysgwydde sy'n mynd lan a lawr. Mae gen i ysgwydde sy'n mynd lan a lawr a phen ôl bach. Siglwch chi yn awr, dyma fi. Dyma fi, y ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy goes i ddawnsio mor llon. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy droed a sgidiau newydd sbon, dyma fi. Dyma fi, y ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Mae gen i ddwy fraich, un chwith ac un dde, dwy fraich, ie, un chwith ac un dde. Mae gen i ddwy fraich, un chwith ac un dde, i chwifio a gweiddi hwre, dyma fi. Dyma fi, y ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys yn gyflym, gyflym iawn. Dwl i chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Mae pobl yn fach a phobl yn fawr, rhai'n mynd lan a rhai yn mynd lawr, rhai yn swnllyd, swnllyd iawn. Ac eraill yn ddistaw drwy'r prynhawn. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a Distaw iawn. Mae hwn yn oer a hwn yn boeth, mae 'na ddewin dwl a dewin doeth. Mae rhai yn agos iawn i ni, a rhai mor bell mae'n rhaid i ni weiddi. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a Distaw iawn. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Oh, oh, oh. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio. Chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwrê! Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae piano, piano, piano. Chwarae piano, piano, piano. Cerddoriaeth gyflym, Cerddoriaeth araf. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Dyma beth yw joio, dyma beth yw joio, dyma beth yw joio chwarae piano. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Taro'n swnllyd, taro'n dawel. Taro'n swnllyd, Taro'n dawel. Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm. O, dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Canwch gyda fi, canwch gyda fi. Tra dwi'n chwarae fy ngitar i. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Sefyll ar y llwyfan, sefyll ar y llwyfan, a chwarae trwmped arian. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 8 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Mae Ffion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn trwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae nawr, hwrê! Cawn neidio a bloeddio dros y lle yn yr ysgol, ysgol. Dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 8 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio, tyrd i'r cae i redeg a chwarae pêl. O beth sydd yn dy becyn bwyd afal a brechdan mêl. Ffarwelio wnawn ar ddiwedd dydd a chael dweud hwyl fawr nawr i bob un. Diolch Mr Jones am yn nysgu i. Wela i chi bore Llun yn yr ysgol, ysgol. Dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 8 i 9. lygaid a thrwyn bach pwt. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Mae gen i ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr, ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr. Mae gen i ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr a phen ôl bach. Siglwch chi yn awr, dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach pwt. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy goes i ddawnsio mor llon. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy droed a sgidiau newydd sbon, dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach pwt. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Mae gen i ddwy fraich, un chwith ac un dde, dwy fraich ie, un chwith ac un dde. Mae gen i ddwy fraich, un chwith ac un dde i chwifio a gweiddi hwre, dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach pwt. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys yn gyflym, gyflym iawn. Dwl i chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn a chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, Plygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Oh, oh, oh. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Helo! Siwmai! A chroeso i Helo Siwmai, ola'r gyfres, ond peidiwch â phoeni, achos mae gynnon ni chwip o raglen ar y ffordd. O, sglein, ar y ffordd berffaith i ddechrau'r penwythnos yn iawn. Ni cael gwybod beth sydd wedi bod mlaen gyda chi gyd yn yr ysgol a gytre dros yr wythnos diwetha yma. A mae wedi bod yn wythnos brysur iawn rhwng popeth, achos mae wedi bod yn wythnos genedlaethol garddio, wrth gwrs. Mae wedi bod yn ddiwrnod archarwyr ac yn ddiwrnod dawns. Yndi wir. Felly, Gadwch i ni wybod beth ydych chi wedi bod yn neud wsos yma, neu os ydych chi eisiau dweud helo wrth rhywun, neu dymuno penblwydd hapus eich e-bostiwch cyw@s4c.cymru neu gadwch negas wrth y fideo yma. Ie, yeah, a gyda llaw, llongyfarchiadau i bawb sydd wedi bod yn cymryd rhan yn y Big Pedal dros y bythefnos diwetha yma. Fel welon ni ar Helo Shwmae wythnos diwetha, mae yna lwyth ohonoch chi wedi bod yn teithio i'r ysgol ar feic, yn sgwtro neu yn mynd mewn cader olwyn wrth gwrs. A ti, Huw, wedi bod yn teithio ar feic yn dyt ti? Do, wir. Dwi wedi bod ar y meic, de, bob dydd. Wel, ddim i'r ysgol wrth gwrs, ond o, mynd am dro, de. Ie, a mae dyn ni lun ohono ti yn fan hyn. Drychwch ar hwn. Ei, dillad seiclo popeth. Ti'n edrych yn smart. Ger i gyd, Elin. Ei, gwylia dy hun yn fanna, de, Geraint Thomas. Dwi ar dôl di. Gwych, gwych yw. A dwi ddim yn fflat iawn rownd Llanberis, chwaith ydw i. O, na di. Ei, anghofiwch y Tour de France. Triwch y Tour de Llanberis. Fyny'r pas na de. O, mae'n anodd. Ond fel can beicio, mae'n waith calad mynd fyny'r rhiw, ond mae'n hwyl dod nôl lawr, dydy. Eh? O, di. A ti di bod yn brysur fyd do? O, do, fi wedi bod yn garddio ar gyfer yr wythnos arddio. Wrth gwrs, fi wedi bod yn plannu blodau haul, o, fi wedi gwneud dail salad hefyd, a phob math o blanhigion a blodau. Nawr, gobeithio wneith nhw dyfu. Wel ia, o, dail salad neis, Elin. Edrych mlaen i weld nhw'n tyfu, dweud gwir. Digon o ddŵr a haul ma'n angen, de. Ie, ti'n iawn, fyddai'n brysur iawn yn dŵr hau nawr. A gweud y gwir, mae yna lot ohonoch chi wedi bod yn garddio hefyd dros yr wythnos y diwethaf yma, a gewn ni weld eich lluniau chi nes mlaen yn y rhaglen. A fyddwn ni hefyd, wrth gwrs, yn chwarae gwir neu gwirion! A fyddwn ni'n gwrando ar gân o beiriant Pop Clwb. Ie, yeah, mae yna rei yn chi wedi cael tro ar her yr wsos hefyd. E, mae yna rei wedi bod yn creu ar gyfer y lolfa lyniau a gawn ni weld pwy di seren yr wsos. Rhaglen llawn dop! Oes, felly well i ni ddechrau, fe Huw? O, dyna'n union o'n i'n mynd i ddweud. Helo, helo, siwr i chi i gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Siwmai, siwmai, siwmai mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod â'r llath. Yn y pnawn cawn ddweud helo wrth y ci ac wrth y gath. Gyda'r nos dweud siwmai wrth nain neu tad ci. Yn yr ysgol cawn ddweud haia wrth ein ffrindiau lu. Helo, helo, Shwt i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser dweud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, shwt i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser dweud helo wrth bob un ffrind. Ah! Cofiwch, os da chi eisiau dysgu sut mae arwyddo i gân Helo Shwmae, de, ewch draw i wefan Cyw i wylio, a wedyn anfonwch fideo draw ato ni. Ie, ni wrth ein boddau yn gweld eich fideos chi. Ond nawr, Huw, mae yna lwyth o negeseuon wedi'n cyrraedd ni. A mae gyda fi Hey! helo mawr i ddechrau. Helo mawr i griw ysgol Parc yr Hun Rhydaman, sydd wedi bod yn mwynhau yn yr haul ac awyr iach wrth chwarae tu fas, yn ymarfer i rhifau ac yn adeiladu. O, gwych. Ah. Ei, a dyma ni griw arall prysur iawn tu allan. Clwb Garddio Dosbarth Meithrin Aberaeron. Da chi wedi bod yn plannu a dyfrio hada. Wel, da iawn chi i gyd. A ti'n gwybod be, dwi'n edrych ymlaen i weld be gewch chi'n tyfu yn fanna de. O, a fi, allwch chi roi tips i fi, fi'n credu. Nawr, pob lwc nesa, pob lwc i fy nhîm pêl-droed sy'n chwarae o'r ysgol prynhawn 'ma, oddi wrth Elsi o Gaergybi, a gobeithio wnewn ni ennill. Wel, croesi pob peth, Elsi. Gol, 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 gol! Penblwydd hapus i fy nghefndar Max yn 6 oed fory. Dwi'n edrych mlaen i ddathlu ar y traeth oddi wrth Gwern o Lan Erfil. Wel, pen blwydd hapus a gobeithio gwch chi dywydd braf ar y traeth na, ne? Ie, wir, pen blwydd hapus. A neges arall, mae Katrina o Gastell Nedd Port Talbot yn dweud helo wrth Elin a Huw. O, ni fyna. Helo! Dwi'n mwynhau gwylio Cyw bob bore a fy hoff gymeriad yw Bolgi, oherwydd mae'n atgoffa fi o'n nghi i, Puro! O, wel, helo i chi ah! gyd! Pero enw bach del fyd. Yeah. Neges o fan hyn de, diolch yn fawr iawn i griw derbyn Ysgol Bro Alun yn Gwersyllt ger Wrecsam. Sbiwch, maen nhw wedi bod yn brysur iawn yn casglu sbwriel o amgylch yr ysgol. Wel, da iawn, gwaith gwych efo yna, chwarae teg. A chofiwch wan, os da chi eisiau anfon negas draw ato ni, neu os oes gennych chi gwestiwn i fi neu Elin, rhowch sylw wrth y fideo yma, neu e-bostiwch cyw at s4c.cymru. Ie, ond nawr Huw, mae gyda fi gwestiwn i ti. Reit, wyt ti'n gwybod, sawl gwaith y dydd mae panda yn mynd i'r tŷ bach? Na, dw, dwi'n mynd abo panda. Wel, maen nhw'n mynd tua 40 gwaith y dydd. 40? Go iawn! Ei, so hwnna'n ffaith dda ar gyfer y gwir neu gwirion, bysa? Bydde, a rhyfedd i ti sôn, reit, achos nei di fyth dyfalu be ni'n mynd i wneud nesaf. O, dwi'm yn gwybod. Chwarae gwir neu gwirion, eich? Siwr o ti'n gwybod na? Ne. Wir neu gwirion? Na, dwi'n siŵr bod y rhan fwyaf ohonoch chi'n gwybod sut mae chwarae gwir neu gwirion erbyn hyn, ond rhag gofal bod chi ddim, wel, mae'n hawdd. Byddwn ni yn clywed ffaith, a wedyn bydd rhaid i Huw a fi a chi gyd hefyd ddyfalu os ydy'r ffaith yn wir neu'n wirion. Ia, gwyddwch gwir os ydych chi'n meddwl bod o'n wir neu gwirion os ydych chi'n meddwl bod y ffaith yn gelwydd llwyr. A os ydych chi'n siŵr, de, wel, dyfalwch, achos dyna da ni'n ei bob wsos, Delyn. Ie, dyfalu. Ie, neu hefyd, allwch chi ddal arwydd lan yn dweud gwir fel hyn, neu gwirion. A'i siglo fel hyn. Woo! Siglo. Ac wsos yma, de, Gwern o Gaerdydd ydy Meistr y Ffeithiau. Felly, tyd at y ffaith gyntaf i ni, Gwern. Wir neu gwirion? Gath y awyren bapur fwyaf yn y byd creu yn borth bwys Aberystwyth. Oedd y mor fawr â awyren go iawn! Reit, cafodd yr awyren bapur mwyaf yn y byd i greu yn borth ger Aberystwyth, ac oedd e mor fawr ag awyren go iawn. Beth? O, fydden ni'n gwybod os bydde hwnna'n wir, Glei. Fydden ni? O, dwn i'm, sti... Reit, be yda chi gyd yn feddwl? Wel, wel, i ddechrau, pwy sy'n gallu gwneud awyren bapur? Ydych chi'n meddwl fysa chi'n gallu gwneud un yr un maint ag o go iawn? Na, dwi'm yn meddwl. Dwi'm yn meddwl. Na, ond ti wedi clywed am bethau creu yn cael ei wneud yn enfawr, yn dwyt ti? Fel hufen iâ, taldra, fel double decker, a pethau fel 'na. Reit, fi'n mynd i weud gwir te. Fi'n mynd i weud gwir. Dwi'n meddwl gwirion. Reit, Gwern, deutha ni, be di'r ateb? Wir neu gwirion? Gwirion! O, o'n i'n anghywir, ond da iawn ti, Huw, o ti'n gywir. Awyren bapur, maint awyren go iawn, Elin. To. Ie, wel, ti byth yn gwybod, mae pethau yma yn bosib, cofio. Reit, beth yw'r ffaith nesaf te, Gwen? Wir neu gwirion? Chi'n gallu clywed llew yn rhuo 5 milltir i ffwrdd. Da chi'n gallu clywed llew yn rhuo 5 milltir i ffwrdd. Ww, reit ta, gwir neu gwirion? Sa'n siŵr, ond oedd Gwern yn rhuo'n dda iawn o fyna, yn dod e? Ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl, sa'n ni'n clywed Gwern 5 milltir i ffwrdd, de. Be da chi'n feddwl? Ti'n meddwl? Sa'n rhy siŵr. Reit, rhywun i helpu fi fan hyn, achos sa'n gwybod, beth ych chi gyd yn feddwl? Mae ma 5 milltir yn eitha pell, yn dywe, i, i glywed sŵn. Reit, aros funud o'n iawn. Dwi jyst am wneud chydig o fathemateg pen. Felly, 1, 2, 16, 32, un, iawn, iawn. Mae 5 milltir, de, fatha 88 cae pêl-droed. Yndi? Be? O, reit. Na, sa'n credu gallu ti glywed llew yn rio o 5 milltir i ffwrdd, felly. Reit, fi'n mynd i weud gwirion. Ia, na i ddeud gwirion hefyd. Ydan ni'n gywir, Gwern? Gwir neu gwirion? Gwir! Na, o'n i'n anghywir eto. O, ffaith dda iawn yn fyna, Gwern. Reit, gath rhywun hwnna'n iawn? O, ambell un, Elin, ambell un. Wel, da chi'n gwneud yn well na ni, fe bynnag. Reit, be ydy'r ffaith ola, Gwern? Gai hon, gai hon. Gwir neu gwirion? Mae rhai malwod gallu cysgu am dair mlynedd. Mae rhai malwod yn gallu cysgu am dair mlynedd? Wow. Oh, wel, dwi yn licio cysgu de, ond dim mor hir a hynna. Ei, sa'r malwan de, yn mynd i gysgu yn 6 oed. A deffro 9 oed? Ffwff! Bydde wedi colli 3 parti pen blwydd. O, oh, ngwas i. Y falwan, druan. Druan. Reit, gwir neu gwirion, be ydych chi gyd yn feddwl? Sa'n siŵr, ond beth amdanoch chi, Ysgol Llanllechid? Helpwch ni mas nawr. Beth i chi gyd yn feddwl? Eli, dwi'n mynd i ddeud gwirion, iawn. Dwi'n gwybod bod 'na anifeiliad yn gaeaf gysgu, de, ond 3 mlynedd wir. Na, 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 na. Oh, wel, reit, fi'n mynd i weud gwir te, achos, wel, fi'n mynd i ddyfalu a allai fod yn wahanol i ti. Reit te, Gwern, gweithio ni nawr, gwir neu gwirion? Gwir neu gwirion? O, gwir! A, mae o'n wir! Ia, wel, dyfalu nes di, de. Eh? O'n i'n gwybod y ffaith ma. O, ia, ia, deud ti, Elin. Diolch yn fawr iawn i Gwern am y ffeithiau gwir neu gwirion yna. A chwarae teg, nes di lwyddo i ddal fi ac Elin allan efo ambell un o fyna. Do, bron bob un. Reit te, mae'n amser nesa am gan o Beiriant Pop Plwmp. Peiriant Pop Plwmp! Helo, fi yw Seren. Hoff canu yw teimladau, achos mae pawb yn ymuno mewn pryd maen nhw'n clywed e. Mae'n neud fi'n hapus. Mae'n tiwn. Mae pawb yn teimlo'n wahanol o ddydd i ddydd, ond ti yw ti, a fi yw fi, a dyna ni, a dyna ni. Peiriant Pop Plwm! Ei, canu gwych, Seren. A ti yn iawn, mae hi yn tune. O, di wir. A fel oedd Seren yn gweud fyna, mae'n hoffi bod pawb yn ymuno mewn gyda'r canu. Wel, allwn ni gyd ymuno tro yma, achos fydd y geiriau yn dod lan ar y sgrin. Felly dyma teimladau. Mae pawb yn teimlo'n wahanol o ddydd i ddydd, ond ti yw ti a fi yw fi, a dyna ni, a dyna ni. Dwi'n teimlo'n hapus, hapus pan ti'n gwenu arna i, yn gwenu arna i, yn gwenu arna i. Dwi'n teimlo'n hapus, hapus pan ti'n gwenu arna i, yn gwenu arna i. Mae pawb yn teimlo'n wahanol o ddydd i ddydd, ond ti yw ti a fi yw fi, a dyna ni, a dyna ni. teimlo braidd yn drist pan ti'n dweud hwyl fawr, yn dweud hwyl fawr, yn dweud hwyl fawr. Dwi'n teimlo braidd yn drist pan ti'n dweud hwyl fawr, yn dweud hwyl fawr. Mae pawb yn teimlo'n wahanol o ddydd i ddydd, ond ti yw ti a fi yw fi, a dyna ni, a dyna ni. Dwi'n teimlo braidd yn ofnus ar ben fy hun, ar ben fy hun, ar ben fy hun. Dwi'n teimlo braidd yn ofnus ar ben fy hun, ar ben fy hun. Mae pawb yn teimlo'n wahanol o ddydd i ddydd, ond ti yw ti a fi yw fi, a dyna ni, a dyna ni. Dwi'n teimlo grac a blin wrth gael bai ar gam, cael bai ar gam, cael bai ar gam. Dwi'n teimlo grac a blin wrth gael bai ar gam, cael bai ar gam. Mae pawb yn teimlo'n wahanol o ddydd i ddydd, ond ti yw ti a fi yw fi, a dyna ni, a dyna ni. Dwi'n teimlo mor falch pan ti'n dweud da iawn, yn dweud da iawn, yn dweud da iawn. Dwi'n teimlo mor falch pan ti'n dweud da iawn, yn dweud da iawn. Mae pawb yn teimlo'n wahanol o ddydd i ddydd, ond ti yw ti a fi yw fi, a dyna ni, a dyna ni. O, mae hwnna yn un o fy ffefrynnau i, sti. Ac oedd hwnna yn arbennig i Seren, wrth gwrs. Diolch yn fawr am gysylltu, Seren. Tune! Tune! Iawn. Iawn, ta, Elin, cwestiwn de. Sut mae dy gyd-bwysedd neu dy falans di? Pam ti eisiau gwybod na nawr? E, beth ti'n feddwl? Her yr wsos, de? O, ie, wrth gwrs. Wel, ddim yn rhy ffôl i wedi gwir. Reit, dwi'n ei ddangos i ti nawr. Da fi bolgi fan hyn, ar y yeah. pen, reit? Ie. Yeah. Barod? Dal o'na, dal o'na. O, na, falle ddim cystal am beth o'n i'n meddwl. Na, dwi'n meddwl, rhaid. Wel, yr her wsos yma oedd rhoi rhywbeth ar eich pen, fel nath Elin mm. fanna, a wedyn trio ista lawr heb iddo fo ddisgyn. Ie, a heb i gyffwrdd wrth gwrs. Mae'n yeah. swnio'n hawdd, ond dewch ni weld. Her y wythnos. Helo Elin a Huw, 3, 2, 1, amser cydbwyso. Dim trauma. Wel, chi wedi cael hwyl ar yr her wythnos ma, dych chi? Eh? Do, wir. A chwarae teg, de. Os nag oeddech chi'n llwyddo tro gynta, a ddech chi gyd dal ati, do. Ie, goffes i drial to. Nawr, reit te, pwy sy'n ennill yr her wythnos yma te, Huw? Be, fi sy'n dewis? Ie, wel, fel arfer, mae'n gwestai arbennig ni'n dewis, ond sy'n mynd i cael dyn ni heddi, felly, gei di ddewis. O, iawn ta. Wel, dim yn hawdd dewis de, Ond, reit, yn mynd â hi, mae Ysgol Llanllechid! O, llongyfarchiadau mawr i chi gyd. Oedd 'na lwyth ohonoch chi wedi rhoi tro ar yr her, chwarae teg. A mae 'na becyn o nwyddau Helo Shwmae yn y post ar y ffordd i chi gyd. Yehey! Reit ta, mae yna rei chi wedi bod yn cysylltu efo negeseuon. Rei o griw dosbarth Tŷ Coch Ysgol Panteg Pont-y-pŵl 'di hein, a maen nhw wedi bod yn brysur iawn yn plannu hada wsos dwytha ar gyfer Diwrnod y Ddaear. Wel, mae rhaid chi gyd aros yn amyneddgar rwan, does, i weld os fydd 'na floda yn ymddangos. Reit lliwgar, gobeithio. O ie, a anfonwch luniau ato ni pan fyddan nhw wedi dechrau tyfu. Ac mae Ysgol Pontio Norton yn dathlu Huw. Odyn, maen nhw'n dathlu pen-blwydd hapus mawr iawn i'r ysgol yn 70 mlwydd oed. Ac mae'r plant wedi bod yn brysur iawn yn dysgu am hanes yr ysgol. O, gwych! Hei, da iawn. Criw Clwb Digidol y Derbyn, Ysgol y Berllan Deg, Llanedeyrn ydy'r rhain. A maen nhw, de, 'di bod yn dysgu derbyn a rhoi cyfarwyddiadau er mwyn dysgu sut mae codio. Ei, da. Helo mowr i chi gyd. Joiwch y helo. codio. Ie, mae hwnna'n swnio'n cŵl iawn. Yndi. A helo nesa, helo i Dewi ac Ifan, sy'n edrych ymlaen yn fawr at weld Mam-gu, Tyd-cu ac Anti Catrin penwythnos yma. Wel, mwynhewch mas draw. Wel, ia. Helo. Ie. O, nawr te, dros yr wythnos y diwetha yma, mae sawl un ohonoch chi wedi bod yn cael tro ar her yr wythnos, wrth gwrs. Ond mae un o wylwyr Helo Shwmae, wel, un o super fans Helo Shwmae, fydden ni'n gweud, wedi cystadlu bob wythnos ers dechrau'r gyfres. Wel ie, ers dechrau'r gyfres, nôl ym mis Tachwedd, mae 'di trio pob her yr wsos. Pob cwlwm tafod, gwisgo sanna, crysau T, hetia, bwyta bisgedi, bob un. A fo ydy seren yr wythnos. Seren yr wythnos! A mae Jamie yn ymuno efo ni. Helo, Jamie! Helo! Helo! Oh, helo, Jamie! O, oh, ni'n cael cwrdd o'r diwedd, a diolch am ddod i sgwrsio gyda Huw a fi heddi, fel super fan Helo Shwmae. A ti wedi cymeryd rhan yn bob her yr wythnos Helo Shwmae, yn do? Do! Do, bob un! Wel, drychwch ar hwn. Her y wythnos. Helo, Huw a Celyn. Helo, Elin a Huw. 3, 2, 1. We're ready. Yn bendant, bendant besarw ac nid Budgie yw Benji. Llyfrgell yn Llanelli yw Llywelyn a chollodd chwe llyfr lliwgar. Amser adeiladu! Mae Menna ar y mynydd yn mynnu mefus melys. Mae gafr gyda barf sy'n Gallu barddoni yn y Bala! Ydy dyda Didi yn dy didi? Wyf yw'r reira ar y ryrru meddai Siôn Corn. Hwyl fawr! Yehey! Waw! Wel, da iawn chdi am gael tro ar yr heriau 'na i gyd, Jamie. Reit, pa un de oedd dy hoff her di? Fy hoff her i oedd fy her cyntaf, sef y cwlwm tafod ydy dy dydy di yn dy didi. Un da. O, ie, oedd hwnna'n un dda. Pam o ti'n hoffi'r un na, Jamie? Achos pan wyt ti'n dweud yn gyflym, mae'n swnio'n doniol ac iawn o tydi iau. O, wyt ti, os dy ti hoff dedi? Ie, yeah, Swampy. O! Swampy? Swampy? Crocodile. Gwych. Oeddi e gyda ti fyna? Crocodile. Odi e 'da ti? Beth? Odyn ni'n cael gweld Swampy? Ie. Yeah. Le mae fe? Ni'n gallu gweld e. O, mae'n mynd i nôl Swampy, Elin. Lle mae Swampy? Fi'n ffili aros i weld Swampy. Na fi! Oi! O, co fe fan hyn! Crocodile yw Swampy. Ah, Swampy, O, oh, gwych. Wel, ydy dy dedi di yn dy di di, ond di ma fe Swampy, a hwnna dy hoff her di. Ond, pa un oedd yr her anodda, Jamie? Ww. Y dyn symau'n bendant. Mae sefyll fel flamingo mewn am munud cyfan yn anodd, yn ddigon anodd. Yndi. Ti'n iawn. Droed i droed yn trio wisgo sanau heb cwympo lawr yn anodd dros ben. O, oedd hwnna Yndi, ti'n yn gwbod be? anodd. Jamie, nes i ddisgyn drosodd yn trio'r her yna. Oedd o'n anodd, dweud. Na, fi ddim di disgyn. Nes di ddim, nes i. Nes di ddim. Ond wnaethon ni'n doi. Reit, Jamie, Jamie, oes gin ti her i Elin a fi, wan? Oes, Cwlwm Tafod! Mae Jamie Oh. yn joio'r jam. Wyt Ie. ti'n hoffi jam ar dy dosti yn dy dŷ di? Reit, na i drio, iawn. Iawn. Mae Jamie yn joio jam. Wyt ti'n hoffi jam ar dy dost di yn dy dŷ di? O'n iawn? O, da iawn. Diolch, Gwych. Jamie. Reit, na i fynd nesa. Reit, mae Jamie yn joio jam. Wyt ti'n joio jam ar dy dost di yn dy dŷ di? O! Da, Elin. Yeah! Wel, ei, Jamie, Jamie, pwy oedd y gorau? Elin ta fi? O, dwi ddim yn siŵr. Roedd y dau ohonoch chi'n wych. Roedd y dau... Ti rhy glen. Ti rhy glen, Diolch. Jamie. Diolch, Jamie. Cyfartal. Wel, Eli, diolch yn fawr iawn i chdi, Jamie, am fod yn super fan Helo, siwmai. Heddiw ydy yn rhaglen ola ni am y tro, de, ond mi fyddwn ni nôl mewn chydig wythnosau, felly dwi eisiau chdi gario ymlaen i wylio a dal ati i gymryd rhan, iawn? Chdi ydy Seren yr Wythnos! O, haeddiannol iawn. Diolch yn fawr iawn, Jamie. Ta-ta! Ta-ra, Jamie! Ta-ta! Ta! Seren yr Wythnos! Na. Ah, da oedd Jamie, de. Eh? Ie. A chofiwch wan, os da chi'n nabod rhywun de, ar gyfer seren yr wsos, y rhywun sydd wedi bod yn ffrind da, neu wedi bod yn casglu pres i elusen, casglu sbwriel, neu ella bod gynnoch chi athro neu athrawes neu rhywun arall sy'n gweithio yn yr ysgol. Wel, cysylltwch ac ella mai nhw fydd seren yr wythnos ar gyfer cyfres newydd o Helo Shwmae. Ie, edrych mlaen i glywed wrthoch chi gyd. Ond nawr, mae'n amser i ni i weld eich lluniau chi nawr. A mae'r criw nesaf yma o Ysgol Nant Ceire wedi bod yn brysur iawn yn dysgu am Ramadan. Felly, drychwch ar hyn. O, lluniau hyfryd iawn yn fyna. A Ramadan Mubarak i chi gyd, sef Ramadan hapus. Ia, wir. Diolch yn fawr iawn am anfon y lluniau yna. A chofiwch, os da chi eisiau rhannu beth da chi wedi bod yn neud, e, cysylltwch efo ni. Ie, a falle bod chi wedi bod yn creu lluniau neu gelf, neu yn dysgu am wlad arall, neu falle rhywun enwog. Falle bod gyda chi ardal newydd yn yr ysgol chi eisiau dangos i ni. Unrhyw beth, ni eisiau gweld eich lluniau chi. Yndan wir. Wel, da chi'n gwybod be? Mae bron yn amser i ni ffarwelio efo chi. Yndi, ond am y tro ola yn y gyfres yma, mae'n amser am y newyddion. O, mae yna newyddion yn ein cyrraedd ni nawr am wyddonwyr yn ardal Pont y Clun. Nawr, ry'n ni ar ddeall bod blwyddyn un Ysgol Gynradd Dolau wedi bod yn cloddio am ffosiliau deinosoriaid. Gwaith tîm a llongyfarchiadau ar eu llwyddiant. Ww! Ac mae Ysgol Gynradd Carno wedi cychwyn ar ei siwrna o adeiladu ei gardd. Ddwy flynedd yn ôl, roedd rhaid ffarwelio â'i gardd er mwyn adeiladu ysgol newydd. Ond bellach, mae'n amser adeiladu gardd newydd. Mae'r criw wedi bod yn brysur yn clirio tir, adeiladu blychau plannu ynghyd â phlannu hadau, ac maen nhw'n edrych ymlaen at weld yr ardd yn datblygu. Gwych iawn. Ac yn ola, newyddion mawr Ysgol Pant Pastynog Prion Sir Ddinbych yw bod y cyfnod sylfaen wedi agor siop flodau hynod. Dwi'n siŵr bydd y siop yn tyfu i fod yn llewyrchus iawn. Wel, blodau bendigedig. A dyna ni, y newyddion. A dyna ni, diwedd y gyfres. Ah, ia wir. Ond peidiwch â phoeni, mi fyddwn ni'n ôl y mis Mehefin efo cyfres newydd sbon a rhaglen arbennig iawn yn Eisteddfod T. O, byddwn wir, dwi'n methu aros. Felly, cofiwch ymuno gyda ni ar Facebook Cyw, YouTube Cyw ac ar wefan Cyw, wrth gwrs. Ie, ac os da chi'n cystadlu yn Eisteddfod T, wel, gadwch ni wybod, sa ni wrth yn bodda yn clywed gennych chi. Ie, cadwch lygad mas nawr ar wefan Cyw ac ar yr awr fawr am fwy o fanylion ar gyfer y gyfres nesaf. A chofiwch, os ydych chi eisiau cymryd rhan yn ein cyfres newydd ni, wel, cysylltwch gyda ni. Falle bod gyda chi ffeithiau ffantastig ar gyfer gwir neu gwirion! Wel, falle bod gyda chi luniau ar gyfer y lolfa luniau, neu falle bod chi eisiau plwmp i chwarae'ch hoff gân chi o'i beiriant. Ie, yeah, neu fel o'n i'n deud gynna, os da chi'n nabod rhywun i fod yn seren yr wsos, neu eisiau tro ar her yr wsos, cysylltwch ar e-bost cyw@s4c.cymru. Wel, diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi anfon fideos a lluniau a chyfarchion heddiw a dros y gyfres i gyd wrth gwrs. Da ni wir wrth yn bodda yn gweld beth chi wedi bod yn neud ac yn ei greu, yn dydan? O, odyn. A dim ond un peth sydd ar hwn nawr, Huw. Dewch blant Cymru! Cymru! Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch blant Cymru. Da ni'n canu yng Nghaernarfon, da ni'n canu yng Nghaerdydd, da ni'n dawnsio yn Sir Benfro, drwy'r nos a drwy'r dydd. Yn Machynlleth da ni'n canu, yn Rhuthun da ni'n gwenu, rhaid dawnsio yng Nghydweli, hyd yn oed tra'n gwylio'r teli. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch blant Cymru. Da ni'n canu ym Mhorthmadog, da ni'n canu draw yn Rhyl. Da ni'n dawnsio'n Aberystwyth, chos mae dawnsio yn bril. Yng Nghaerfyrddin da ni'n canu, yng Rhondda da ni'n gwenu. Dewch am drip da ni wrth ganu ac i ddawnsio ledled Cymru. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch. amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu.